Чун-чӗре ыйтнипе Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеҫҫӗ. Кунсеренех Чӑваш Ен салтакӗсем ятарлӑ ҫар операцийӗнче арҫын тивӗҫне мухтавлӑн пурнӑҫлаҫҫӗ. Вӗсен йышӗ пӗр шухӑшлӑ юлташӗсемпе хутшӑнсах пырать. Ҫар ҫыннисене пухакан пунктран килӗшӳ алӑ пуснӑ ҫирӗме яхӑн ар ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнма ҫула тухрӗ. Вӗсене сӑтакансен йышӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Пӗрлӗхре вӑй ҫеҫ мар, пӗрлӗхре хӑват та, ҫӗнтерӳ те. Ҫакна Шупашкар тӑрӑхӗнчи Сергей та лайӑх ӑнланать. Контракт мелӗпе Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме кайма ахальтен суйламан вӑл. Чӑвашсем питӗ паттӑрлӑ пурте. Если эпир каймасан кам каять? Пирӗн хӗрам ачасене кам сыхлать пире? Карӑм хамӑр патан килӗр тесе, чтоб чипер йӗркеллӗ ман ачасем, хӗрсем пурӑнччӑр ман атте, чтоб сывлатӑр спокойно тесе, куллен заводра мӗнле пулать-ши тесе, хӗрачи чтоб спокойно гулять туччӑр тесе, арӑм спокойно ҫывӑрччӑр тесе, ҫавӑнпа тесе. Асаттесемпе ват кукаҫисем 1945-мӗш ҫулта пире Аслӑ Ҫӗнтерӳ парнеленӗ. Вӗсем тӑкнӑ тарпа юн ахаль ан пултӑр тесе халӗ пирӗн тӑрӑшмалла, палӑртать Сергей. Ҫар ӗҫӗ килӗшет питӗ вӑл. Эпӗ ӗмӗтленнӗ, ман кукаҫи те, асатте те, атте те пурнӑ, салтакра пулнӑ. Невозможно пӑхса тӑма ҫемӗ, когда ҫын пек вилеҫҫӗ, карчӑксем Донбассра, мӗнре, хамӑр мӗнсе русскоязычный халӑхсем пирӗнсем, вӗсем камсене защищать, каяс вӗсем пулӑшма. Ҫӗмӗрле хулинчи Дмитрий та Сергейпа пӗр шухӑшлӑ. Вӑл салтак аттине пӗрремӗш хут тӑхӑнмасть. Ҫавӑнпа та унӑн ӑсталӑхӗ ятарлӑ ҫар операцийӗнче питӗ кирлӗ тесе шухӑшлать вӑл. Чи малтанах салтаксем вӗренӳ пунктӗнче хатӗрленӗҫ. Ҫӗршыв, республика тӗрев кӳни, юратнӑ ҫынсем килте кӗтни вӗсене ҫирӗп тӗллеве часрах пурнӑҫласа таврӑнма хавхалантарӗ. Конечно, будем поддерживать, будем молиться, будем ждать. Юлия Адюкова, Сергей Емельянов, Чӑваш Ен, наци телевиденийӗ.